សូមកាត់ផ្សាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមនមន្តកាយវាចានិងចិត្តសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាកັບផ្សាយអំពីសន្ធិសញ្ញាសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារី23 ដុល្លារ 1991ការផ្សាយនេះគឺនឹងបន្តនៅក្នុងការបកស្រាយនៅត្រង់ចំណុចភាគទី3សិទ្ធិមនុស្សដែលក្នុងភាគទី3សិទ្ធិមនុស្សនេះគឺស្ថិតនៅចំណុចខគឺហត្ថលេខីផ្សេងផ្សេងទៀតបានធ្វើការសន្យាថានឹងជាហត្ថលេខីផ្សេងទៀតបានធ្វើការសន្យាថានឹងគោរពអនុវត្តប្រតិបត្តិនៅសិទ្ធិមនុស្សដូច្នេះតើហត្ថលេខីនឹងធ្វើអ្វីបន្តទៀតព្រោះសន្មតមាន3ចំណុចធំធំបានបកស្រាយបញ្ជាក់ចំណុចទាំង2រួចហើយនៅសល់ចំណុចមួយទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលរួមបានអ្នកណាបានស្ដាប់មកសោះមិញបានចេះអីគេខ្លះពីត្រង់ចំណុចនេះសូមធ្វើការបញ្ជាក់នៅទីនេះផងចា៎ណាជំនុំភាសាបងឃីងឌីណាអ្នកមីងមថាហូហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវមានសង្ឃឹមចំពោះកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារី23 ដុល្លារ 91ម្លេះបងគុំភៈយើងមើលនៅក្នុងឃ្លាដែលគេសរសេរថាដើម្បីធានាថាមិនឲ្យមានការវិលត្រឡប់មកវិញនៅព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងរបបអតីតកាលហត្ថលេខីដតីទៀតនៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារី23 ដុល្លារ 91នេះសន្យាថាគោរពជំរុញនិងលើកទឹកចិត្តឲ្យគោរពនិងប្រតិបត្តិតាមគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សអន្តរជាតិដតីទៀតដែលបានអនុម័តដោយអង្គការសហប្រជាជាតិតោះឥឡូវជួយប្រាប់ខ្លួនឯងហេតុអ្វីបានជាជនរួមភាសាត្រូវមានសង្ឃឹមបងរ៉ូម៉ាតូចពីមុននឹងមានកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនេះយួនថាមករំដោះខ្មែរយួនថាមកសង្គ្រោះខ្មែរចិនយួនសូវៀតថាមករំដោះសង្គ្រោះខ្មែរអាមេរិកកាំងស៊ីអាតូសម្ព័ន្ធមិត្តរបស់អាមេរិកកាំងក៏មកថាជួយខ្មែរសង្គ្រោះខ្មែរដេញវៀតកុងសៀមបង្កើតខ្មែរសេរីខ្មែរអិសរៈក៏ដើម្បីរំដោះខ្មែរបរទេសទាំងអស់សុទ្ធតែថាមករំដោះជួយរំដោះជួយរំដោះបងមិនសផលតែពួកយើងមិនដែលដឹងថាអាកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមហេងសុរិនប៉ែនសវណ្ណជាមួយយួនសូវៀតមកវាយខ្មែរក្រហមនោះមានកិច្ចព្រមព្រៀងអីខ្លះទេគឺមានតែក្រុមលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមហេងសុរិនប៉ែនសវណ្ណនេះដឹងរឿងហ្នឹងអាកិច្ចព្រមព្រៀងឆ្នាំ78អាកិច្ចព្រមព្រៀងឆ្នាំ79 7មករាអាកិច្ចព្រមព្រៀងឆ្នាំ82 83 85បង្កើតក5រវាងភាគីលោកហ៊ុនសែនរវាងរបបសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជាជាមួយយួនជាមួយសូវៀតជាមួយនឹងសម្ព័ន្ធមិត្តសូវៀតអីខ្លះពួកយើងអត់ដឹងសោះអត់ប្រកាសជាអលារឹកឬក៏បើប្រកាសជាអលារឹកប្រកាសតែអាឯកសារណាដែលខ្មែរមិនមានប្រតិកម្មចំពោះការដឹកនាំរបស់ពួកគេកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងត្រីភាគីលោកថាសឺនសានសម្ដេចចៅអនុលោកខៀវសំផនជាមួយនឹងចិនជាមួយនឹងអាមេរិកជាមួយនឹងអាស៊ានសៀមជាមួយបារាំងកិច្ចព្រមព្រៀងនានាដែលធ្វើឡើងជាមួយនឹងបរទេសទាំងអស់នោះរវាងភាគីត្រីភាគីនិងភាគីនីមួយនីមួយភាគីរណសេហ្វុនសិនប៉ិចសម្ដេចចៅអនុជាមួយចិនអតីតជាមួយយួនសូវៀតចិនអីខ្លះយើងអត់ដឹងទេកិច្ចព្រមព្រៀងរបស់ចលនារណសេជាតិរំដោះពលរដ្ឋខ្មែរលោកតាសឺនសានជាមួយចិនជាមួយយួនជាមួយនឹងប្រទេសដទៃទៀតជាមួយបារាំងជាមួយអាមេរិកជាមួយបរទេសណាក៏ដោយពួកយើងអត់ដឹងទេ
kê mình bậc ca chia xa thế đã đấy, bậc kê bậc ca kê bậc ca thế à cái phong viên nó đã lọ dương có một ai đăng thật cái phong viên rồi viên Campuchia rồi trên tập tay lục lục Pol Pot Itosari khi tập bon chỉ mua Asian Siem chỉ mua Malaysia đồ gì Philippines chỉ mua chân chỉ mua Abrikan chỉ mua Barang ấy là như ngọn đằng này tại những miền cái phong viên xoắn tiếp hiệp thì không phải mà phải bày tất cả các mối cứ sợ còn lục bao chùm ho ai bộ dương đằng chân luôn phía xa pi nè mùi ná dương thua ở dương tục chặt chiếc à cách phô viên môn mà phê bây tà lá cả dùm môi tưởng ở oh, viên phía kia không ai trây phía kia rồi viên cho là nà của mình đi sần đuôi chân ở nam hà dùm môi cho là nà đòi tây tiết cho là nà prey mà kì nam học sập bờ đó hốt ở nam chân sập hẹm dương bất chìa đăng tưởng ở oh, à cách phô viên mà đăng tạc cho cái problem chỉ mua vốn mà đang sang mà tiền chỉ mua vốn là gì cả mình đang việc cắt tất cắt đây cắt play cắt ở rẻ rồi có sang mà tiền để vô bài sang mà tiền sẽ gây ra còn là smart bây giờ ngay đang smart bạn bữa nay mình đang dạy kia bà con đi hay cái tay đã ăn thả vốn chỉ đạm bên côn rồi hôn cái tay đã ăn thả mất cứ chỉ mất đại thả, chân chỉ mất đại thẻ rồi hôn mất rồi rồi nó quan mơn sáng rồi hôn cái tay đã ăn thả mấy căng mà chui không ai mấy căng mà đem mà trong ban ấy bị không ai đi kể tha xiêm xiêm nâng chui không ai nào ở rương không ai chân phi khuôn bảo khi miên xiêm tê khi miên nó chui không ai tê lạ thật khi miên nó na tha bò tê thằng o nó ngả cọ đấy chẳng nghĩa bò tê nó ngả tay vào sân bốn nhà đây phải trang bình vua nạc rõ thằng o sợ ấy còn mình khơi vua lò đấy chân ác rõ thằng o mình khơi chân lò đấy American xiêm mình đã khơi lò đấy dương căn mặc kháng với tranh chẳng tỏ chân luôn bây giờ nếu mình dựa ôn, nếu mình dựa ên, ôn bây mà lì. Hát áo váy dương trời miên sông khâm chứ mùi cách phương viên xong đẹp hiệp thì không bà rí. Chầm lao trời thá, ai cả xa ní chỉ ai cả xa xa thì rõ nạ. Bố ai cả xa ní miên mà hà xa nà bát ong ca xa hạp rõ nhất. Và tí mà rôi cao xa phi vì tí nà lơ phì hụp lúc. Cứ bát ạ nà mát ai cả xa ní. Nơi thường ngày đọc hiếm, khai tổ lá chnăm mà bọn rõ muôn rôi cao xa. Vì bố ai cả xa ní trời bạn ạ nó mắt đòi cổng bạc xa xoắn để sốc ông ca xa hạ bòi chứ chết nơi ngay tìm mà phê muốn giấy hạt trăm mà quan và mua rồi cả sập hỏi thú dịch đây xong ra chết nơi thứ ngay tìm mà phê khai cả nhát trăm mà quan và mua rồi cả sập sạch đây xong ra chết tổ tu qua thả ai cả xa ni hao chứ ai cả xa chui không ai bạn ớt mên ai cả xa na tiết chui không ai cả tì rương đó rất đẹp vì sao ai cả xa ní cứ miên xa mây bỏ tí đại cho hạt tên lệnh hạ đại nông lúc miên Campuchia đồng nàng ở không may cổ phía kỳ tăng ọ hai bỏ tí để cho phía buồn cứ miên xiêm duôn liêu để đây chung mình không ai mà lê di đô di Philippines Singapore Brunei cho bốn Australia ẩn đĩa Canada American bà rằng các cấp bậc ông lê Iran kháng chiến chân xã hạ phiên xô viết rồi gì phải chấm bón và tế mình châu phạm giảm bón dư cố xả ví hỏi khỏi một á lo mong bố lôi được hô lọc cho hạt lấy khá chưa xả mây bởi tiền chân luôn phía xả ta miên ấy cô ấy chưa chiếc ai cả xa này tiền miên ấy cô ấy miên xong không chiếc ai cả xa này tiền nhưng xong không dốt cách vô viên không ai dốt vì mình đang thả cách vô viên không ai dốt rồi viên phía kỳ lục sau này xe nó tăng phía tua số 20 rồi hô đó cao sập nó mình đăng chỉ cắt tất cắt đây cắt prey cắt rai cắt ấy khác xăm một tiền dây khác chỉ mua vốn chưa ngọn đằng yêu vọt đằng lương sau này đặt ông xây hà nội lọ o đó na cái đấy rồi có phải ông ác lọ lọ na vì yêu vọt đằng bạn thầm là lưu sâu cái tha tha tam kế lương lục hôn san chỉ xin mấy đơn bài là sáu văn cho bẹ toàn chỉ mua vốn tăng vì sao mày cái hào tha thế cái vô comment vô từ phơ luôn nó khơi nè nửa toàn khơi nè đại lục bàn sầm ăn ở dây tha duôn chập không mai côn comment mập quan mà rồi nhẹ chiêng vô từ giống duôn nằm bay bậc hạt nè hay hay lục bàn sầm ăn mà nhẹ không chừng nào ông tưởng ở đại để từ bàn chuôn chặt vô tư đầm bay bằng vật hai vô một bên vô mà đặt nó một tì nếu chuyển hoàn không nơi tôi không mình chạm thả dụng mà này nạp ra mặt ra mong
นักกรมประมาทประมองจังยื่นปุ๊บจะมันดังท่ากับโปรเพียงโรเวียงกรมประมาทประมองจะมวยยวนหรือใส่คล้าให้ยวนที่เนี่ยกรมประมาทประมองใส่หลายเฮียวอดดังว่าอัศร์เทียนอ่ะอาเกตโปรเพียงจะสมบัยจอนาปีทุลุกให้จำนวนจีซิมจะมวยนังยวนใส่คล้าเฮียวอดดังอาเกตโปรเพียงเปิลเมียคล้าหอยไวกรมหลวงโปรเพียงสีเขียวสะพานหอยไวหอยมันตั้งจียวนเอาขมายเจ้าเกตโปรเพียงใส่คล้าขมายนั่งยืนปราบเปียมันเตอร์ดิเอาเพียกีหลวงคนสานจีซิมให้จำนวนโจหัตตะเลขาปูเผาเรียขมายบานายปูยืนแดดปูยืนบอดดังกลุ่นบ้องไปหาดอกขมายอัดเตอร์ดิยืนหาดอกเพียกีหลวงคนสานจีซิมให้จำนวนแปดสวรรค์เจ้าเกตโปรเพียงจะมวยยวนในคล้าชามเจ็ดบุญเราหดเอาแปดสับแผลหายบังการเรื่องจอนากอแผลนี่ยืมบอดดังอ่ะยืนลือโซ่แต่เกท้ายืนลือโซ่หลวงคนสานท้าสาวเต๋อสาวยวนได้บุยืนลือโซ่บุกรมประชังท่าแล้วถ้าประชังยวนนั่นปนแต่ยังโรคประพุกอาการปวดไปมีดมวยนั่งไอ้ก็ไปได้ยุ่งโรคประพุกเป็นเหมือนบ้านดูแค่นี้อาการปวดเปลี่ยนโรเวียงอาเมริกันกรมลงลนนอนหรือปลอมประชาสิริมทารุณธรรมมาต้องใส่กล้าอาการปวดเปลี่ยนโรเวียงทำไมจะมวยนั่งกรมติวกี้ยวนสไลด์แต่โจมาตามไปจะอาเมริกันมาต้องใส่กล้าดูแค่นี้ยังมีสังคมไปปลุกการเปลี่ยนปารีนี่คือสถาบันสากลโลกตัวสกอตสองคำตีปีจนรวมเพียสาปุ่ยยื่นบานเคยพอลังหายบาตัวใบเชียวิอัตวันตรมตรังตามกาจหัดเลยค่ะบองมงเทงบองชันเทียนยังเฮานะเบียงการอ่านวัดดำหนักกาลอันตรากาลมาจำไหนบองแอมสกคมบองแอมสกคมเต้าสำนัวดอกบอบบ้องบองจังโยแต่เธอไอ้บ้านจำไรจะโยแต่เธอไอ้บองสู้ให้ดอกไว้บ้านจะยูนด่าจ่าดักกรรมโดนสกขมายนะบองโรสำนัวนะได้ชายหายยืมบ้านจีดอกบอสายบ้านนี่บองยืมฟื้นแบบนาตืบอาจเลยอ่อนเบียนจ่าดักกรรมกรอบโดนใส่ขมายในขนมตะไคร้ขมายบองอาสู้สำนัวมาดองเทียนมั้งบ่าวสำนูก่อนสู้ระหายไอ้บ้านเกี่ยวยวนเลยแต่เมียนจาระเกิดเมียนไอ้จังขยมอัดใจเฉลยลงงงหนึ่งอาสำนูได้จังจังนะจังจังไอ้เนี่ยได้โจรวมสัตว์นั่งช่วยการตรีพิจารณาโจกันปรุงเบียงสำนักจิ๋มวยบอเตจิอำเภอขบัดจีดได้ตีเปียธาอำเภอขบัดจีดโอนนกอริปนโยปีอาไว้เต้าธาอำเภอขบัดจีดสันปนโยสันมาโอนนกอริบบโอนปนโยปีถ้าอำเภอกบฏเจียบ้านจำเขมชายสำนัวถัดต่อการจกเกตปูมเพียงสำงัดจมุ่ยบอดเดนุจีอำเภอกบฏเจียได้เลยสำคัญเนี่ยซัวยุลปีอำเภอกบฏเจียอ่ะเอาไว้แต่หาถ้าอำเภอกบฏเจียให้มนุษย์มีฐานะนะตื่นอาจกบฏเจียบ้านนะบองจุ่มปูหมาอะไรยมส้มปลาสกัดสังคมตีปีแต่ให้เอาไว้บ้านจีเยื่อสังคมหนึ่งเกตปูมเพียงฟารีมาเลยไอจำไรชายถ้าก่อนลองมกยืมมือคืนกี่อันวัดอำนาจกาลอันระกาลตัวใบชีวีเหมือนบ้านตรมตรังตามเหมือนตัวก็ปัญไทเมียนองการสหปรอยจีจีดคือบรรจุนกองกบนั่งบกเลือกสีเวลระบักเกมอกช่วยชุมเชนขมายเกมเหมือนฟื้นบ้านดอสามสายสเปรย์กับปนเม้นแต่เก็บบ้านบังฮันเพลย์อายุดาวท่านแหละคือเนี่ยเก็บเมาบ้านเก็บอันวัดบ้านดอแบบเพย์เบรย์กับบ้านกัมพูชีไปจากบ้านนั่งไงบางการนั่งเก็บเฟื่อยบ้านลื้อนั่งเดือดมีนรอดทาบาลกบาลปีดิบางทีอ่านวัดอ่ะคลังอย่างนั้นเกี่ยวกับมีนรอดประหาการอุปเปิลได้บางทีเขาบังอ่านวัดอ่ะคลังอย่างนั้นก็อ่านมีนมังกุยจีไปเจ้าขณียาเรื่องปะนาชอบอ่างถากาบอชนาทสไลด์ดำเต้าปะนาทะเลคือใจแต่บอกกาท้ากาบอชนาทมันสไลด์ดำเต้าวิอัดจังดิบอกอ่านวัดไก่โปร่งเพียงปารีมาเพย์ไปรักเอาสมุยวัดไม่ลืมโซอาจีไปเจ้าเรื่องดิบอกอ่านวัดต่างไก่โปร่งเพียงปารีวิอัดมีนสองสายแต่เป็นมูลฐานโยธีจันทร์สกมายเขาดิเวลาเมียนมูลฐานโยเทยวนอาเรื่องน้ำบอลตรีกองกับใจเสื่องใจดอดนาครีมดูกรณีหนึ่งการลงเกลปรุงแดนดอกบอลยวนเซียมลาวลือโซแต่ลือกองตัวติดติดลือกองตัวตื่นจากใดเซียมาจากใดปรุงแดนจวบเซียมาแต่ไหวเซียมาเรื่องประสาทแบบเฮียเจด้าเรื่องประสาทตะมอนประสาทตะกบัยแล้วไปทำไมเรื่องเลือกกองเดียดให้ติดติดลือโซแต่ลือกองตัวตื่นจังใบลาวคืนลาวลือกองตัวลงเกลปรุงแดนโจลมาให้ติดติดลือโซแต่เรื่องบอสตงยวนในศพขมายเป็นตะเป็นใดขมายให้หนึ่งการบอมูลทานซีเกนาตามปรุงแดนดอกบอลยวนบาอันวัดกันพรมเรียบารีอย่าเรื่องนึกว่าอากาศติเวชุบกาวไทยวัดกันพรมเรียบารีแบบพิจารณาเรื่องหนึ่งอ่อนนั้นวิจิตรนำตึ๊บวิจิตรนำไปเส
bà an bắt cái công riêng bà vi ở miền à không hôn nam mà rồng lốp sẽ thị mà nu hay mọi dung sai pin về tê rương EBA rương GSP rương à mới chăng bằng cọ lôi mê đông long mai à vì ra mê đông long mai vợ miền này à cái công riêng bà đi nó vừa lọ nè cho nổi giải dương miền sáng khớp tại sao ấy tại sao lại đăng thà ai cả xa ní cứ chỉ ảo sát tiếp phía ba ruột đang ở đây cái bông ca đang gió không ai nữa bắt chờ bắn đang ăn à cột à lỡ ăn bắt cái công riêng bà đi mà ô thì họ không phải họ lại lại ăn bắt cái vùng miền Paris nè sa cô mở rốt cho tha cam bởi chia miền ca đồng đô sẽ thị một thôn ngô hai phơ ở lại cho đầm na ca bởi chia thập tay giang thôn hồ bẩm bật sự sợi phía phù hợp mai mà nói cho luôn phơi để vô bài bẩm bật cả nạp bạn để vô bài chặt sạc cam chuyên cả nạp bạn vô bài chặt đã cốc hay nâng chặt nhà sao bỏ miền đồng liên nhà sao bỏ miền anh hai là bẩm bật sự sợi phía khang phơi để vô bài khang bằng cao thả chip xã cung bằng cao còn chấp bập union chấp bập bạc giả hạ chịu cho bảo ông cả chỉ đáo đẹp bất sân sở phiếp bọc phù hoạt cả bóng cá cho nà nế nế đời bạch chả mà chụp chụp họ banh dùm lạp phù hoạt nơi trăm phi bọn đọc buôn phi bọn đọc bẩm mùi nơi chẳng cho bàm phư nơi nơi tầng về đề miên cả thuốc bà thật cắm mà đó quay đồng chạp đã cốc hay đồng banh cháu nói ăn ăn thả phụ nó cứ chụp phụ ổ tiêm chụp phụ ấy rồi còn đẹp banh dùm lạp phù hoạt đây về bà chá nâng cách phụ viên xoắn tìm hiệp thì không phải đi bà ạ ba ở đâu ba ở lúc dưa tha rọt tha bạc mai rồng lốp sẽ thị mà đủ thôn thổ ai cả xa cái phong biên Paris mà phải bay từ la cà sập mùi nữa tùm qua pi hỏi chất sập buồn chấm nói tì buồn miệt ra thì phạm miệt ra thì phạm chấm nói tì buồn tùm qua pi hỏi chất sập buồn tớ an á tớ chất vị thiên là cả đòi pra nấu ông ca miền xã mặt cái ở đó ông ca xã rồi chuyện hay từ mơ ông ca miền xã mặt cái ông ca làm chuyện bên đây tổ la ca chuyện thua ông ta lại chuyện tổ la ca pro một thua ông ta lại chuyện ông chùm đông chùm ra vị xã mánh ụ cất cắm ông ca xã rồi chuyện à rương bánh bù rọt sạp nâng à nâng khi chưa đông ụ cất cắm ta à rương bà bất sật sợi phiếp bà chưa bù rọt khám ai nâng khi nông cách bông biên Paris sơ xê ta tới chạy đăng tới tổ la cả anh đại diện xã cùng một mấy cầm mình ra ừ. À lấy gì bí rọt hạ ba cái mình chọn đó sai đường ở rộp rọt hạ ba cái máy tại nhà anh thá ở rộp cầm phung tại lúc đây cho chia chế cho nó cái cạp tì khnông nâng nó vô bài kéo bà tì rồi bà cái máy hỏi rọt hạ ba cái máy phá ra nơ miệt ra tì phì tùm qua phì ở chất sập đại sản xây đã hát tên lấy khay này cái phong riêng sân đại biệt thì công Paris sân đi ra dạng ụ la rực sản xây á sân đi ra dạng ụ la rực thả cổ rút nâng tư tư sqo đó bố ra nạp hiệp ạ thấp bà tay ai kè riêng hiệp mình ai ở rùm lô ban này đây là phiêu cần hiệp nâng ai kè phim chết Campuchia bà đăng thơm miệt ra thì phía mấy nâng tụm trong tụm qua bây giờ chất là bấy đam tụm qua bây giờ chất là buôn trong đây thì mua thì bì thì bày so xe cái buôn bằng tiền cho lục bạc so con rong trăm ấy tiền bảo lô cứ chỉ bùi khắc mai chỉ mê đặc nòng khắc mai tôi bây chỉ bùi duôn bùi chân bùi ạ kèn bùi vẻ ăn bùi na cả đời tại nhạc mọt phương chỉ rọt rây cửa xuống ca bò tì khắc mai lô trăm ấy hay giả má chức rọt sập hiếc khắc mai mà rồi mà phê phía nâng cùi ế bùi đó na mấy cầm mình đang ở đâu đại ở đó cùng lốp ạt thập tại khmer trăm đòn cả ai lốp trăm ấy lốp chặt ạt sướng ha lốp rạt một thầy lốp xâm hại trước sập hìa bà kê rồng lốp dương hay lốp chỉ đã cản cho bà bài thơ rạt một thầy cửa xuống ca bò đi cản cho bà đầm nang đi cản cho bà bài thơ phơi tớ ta mà lốp một phơi công rũ khmer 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 sơn khmer sập hìa khmer cả sờ co khmer cả mà co khmer bù rạt đại phụ dương trong tay chỉ phù loạt phong có dương vô thả ca rồng đồ chấp trời đã nó bỏ chấp mình ai ơi mình nu ơi sẽ thả bắn ơi bỏ tê bỏ tê bỏ tê rồng lúc bỏ tê cả một chiếc ta mà phù chặt tê khuôn anh ơi kê rồng đồ ta mà phù chặt hỏi từ sai trạp kê tha kê rồng đồ ôn bỏ đăng tê phù hồi xong chỉ mê đăng nông đi mà bà lúc chỉ mê đăng nông không ai đôi phụ khiêm phụ ơi xong chưa mê đặc nòm định bà chưa nó thả mình chẳng có đăng kê tế công gì hot đó khám ác phụ khá nhóm ớt chân đuôi bây giờ đối chân này nếu cứ chân sạc đây xong khâm tìm thả là cực ná phụ ẩm bồ dương chứ mô thả khám ai khát khám bằng bệnh khá nạ khá này
rí rô cổ một số bài thưa chế bố rọt sạc cám bố rọt đi tế rọt bố rọt ai cái tàn hiếm bộ dương nâng mên ọc cáp ra bác cái bông phiên xanh đẹp hiếp thì công bà rí đi đã bây bỏ đăng đánh bò đây đã chuyên biên tranh bị cảm của chía hai nâng thì nia thạc bộ kê mình át mau rồng lốp át thập vào tay ai cái định bồn nạp hiệp áp chia các hiệp toàn là xong toàn hiệp ai cái hiệp chia được bao mai thế thế xong không thì bảy cao hiệp hiệp đẳng bong giạt sầm ổn hát à vây cách phong viên phà rì hát hát à vây mình phá cho bạp xê chân ruộng phía xa bộ dương chưa tha bật tê thông thông bật tê mà hàm nát bật tê tôi đại chỉ hát là lấy khay chẳng ọ sao tại miền mục mọt mà chân ruộng sao mình vô tham mục mọt sầm khăn còn mình ấy đây chẳng ghê chạy cái đá nhạc mà đầy hay nâng kê bà mát bút nhạc cái đá nhạc mà đầy cái chê mai nhạc nhạc vô tha cái chê mai cứ chờ rương đá mình chạm bạch tại vì chẳng mình nói khăn đấy công cho lắm dùng bên thằng cái chê mà đai dương cái điểm đam cái chê mai ở dương hay dương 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 cực khăn ở đi không để gì vì đâm nó trải ông phí sẽ đây thay thế nhạy vô thả cái đa nhạc mà đây hay nâng kê bảo mạt nhạc ca bảo mạt cứ sra chiến đảo nhạy vô tới bốn bảo phải tại phục hiểu mân vô thì bộ dương vô thả bộ tế Amrích bảo bất nà này hạt lê kê cho hạt lê khác nóng cây phô viên xoăn để phép tử công phá rì nì bảo dương tử cú thuyết tuôn kì tha Amrit nhẹ cho hạt lấy khác nó ai cả xa cái phương viên phá rỉ ta nhẹ thưa ấy cho mỗi ai cả xa nặng vì muốn đại kia ở bên cho hạt lấy khác cái bên ấy thử nâng bà rộng bị dương kia kia dương tập phân kế có kia mình mạo tại ai lâu ni bọn mìa bị giật ra tên nạc bọn giả xâm ồn kê cho hạt lấy khá hơi chân dương vô ai cả xa này vô tớ ai kia ạ nó vọt bình dương tiêm ti ai kia ạ nó vọt cả tạp ở cạnh bởi tên thì môi sẽ tầm miên mục mọt nâu lưu trả ổn ta đã chết bằng mọc phản ứng bởi tên thì môi miên mục mọt bộ dương dương thạc kết dụ sống khăn à bà ảm rích dương thạc kết dụ rồi bác luôn nâu lưu trả ổn ta đã chết ta học tiếp ảm rích đa ta đồng lộp kì gồm tật khăn đi hai mình chăm bạch bà bà chắc bạp là bây bằng cao tùm nhạc tùm nông ca tu tì bà rô si dương thạc cả thua sông kim chuyên viên Ukraine cứ chờ rương trầm trâu hơi Rossi ở trăm mạch bằng on nè vay vô Ukraine nó vay vô tay một đòn bao ra bạn làm ăn đâu được mong thêm 300 mạch nữa cũng riêng cũng hay nè tại Rossi từ cả tục mục muốt rập an và đi ni ni chung mình phèn đầy phô nó có đi bạn phô nó có đi sơ xe mà đong tiệt tiệt bản phôn nó có đi phôn sơ xe mà đong tiệt bản bộ luật hôm nay mình chủ ngữ bạ ba nâng trâu ban nâng trâu kê mình ao dùl ông pin này vô bài bộ luật hôm nay mình ai ở rư bầm ra hào vô cách phôn riêng bà ri dơ tư ạ nó vọt tì cư tư mình đuôi tì phôn nó có đi sơ xe mà đong tiệt phô nô cô riêng chút tìm mùi phô nô chụp sạp cách bông riêng bà rì ní ai lâu bà lọc chanh bì phê ní chìa bằng toàn công mau thơ bà phlư công thơ chút công thơ chút nạp phô nô cô riêng bà khuôn vô thả tơ mà nuôi bằng côi sạp thử ấy chanh thơ ọt đánh đi bàn tay chanh tờ phô nô cô riêng cầm phông tay ông quý giáp rương đại khát bê và liên phô nô cô riêng hỏi sạch mà nút được ồn chanh ở chung ngài vì bố bảo phô nông quý giáp rương cách phông riêng bà rị bài tờ chia dù là tha tờ mà nuôi trả hơi nằm một quý giáp phô nô cầm phông chú thời trong này dây khá phô nô cô riêng cầm phông chú thời mong quý giáp rương đại khuôn dù là tha tờ mình cần phô nô trả chanh tờ hai khơi sơn tạm phơi một bài thao các bạn này khi ông mình tới ca học ôn nó cô riết rob an tì khi ông nó rob an phổ ôn bản tại phổ ôn có mà rob an khi ông buộc khi ông cứ chỉ buộc đại pra cái vùng biên phá ri từ đó sai bị bắt chết mình bắt rob an khi ông tì đau chân như chừng ngày tại phổ ôn nó cô riết chân ở chừng ngày
sơ sê mà đong tiệt môn đường khi nhông miên còn lưu pi tiệt bẩn thay sơ sê hiên sơ sê khi nó lang bên đâu bỏ được coi đi công bao ông coi sạp rương để luôn vô tha tới một đuổi chưa anh tranh cho hay bữa tha ở cái block luôn anh chăm nhầm chui block cầm ai khơi cả giải ông cầm phong tại pra pi và liếc khâu hai bộ khi ông chia bộ này chưa tha cách bông biếng bao đi đừng chui chiệt bàn bộ dương miền sừng khâm chuyện địch và ông chia một đôi miền sừng khâm và ông cầm sạp bị khát pi và ông như lấy vô pi từ rossi vô pi từ thưa nước xây tại ông nó có đi cho ở ngay men đánh tê trong khai và ông khát pi như lấy bị khát pi rương ấy ông chui chiết mà sạp à rương này ông vô sạch tay một đuôi nâng ông cầm phong đánh khơi rương khâu hai hay phía xa nắm cứ chỉ phía xa chuột khuôn anh vô thả tay mà đua chai bằng côi giả tiền chua thôi thật chua thôi bọn đồ cô đi ọt đánh nè bọn tay chanh áo chặt công mò hòng côi giả bà rương đại khuôn vô tha bằng cao phương bẹp nâng khát phê rồi với liếp ôn cho nè trong màn đại khuyên dạ là hồ đòi tìa nhận đại ban follow lưu bì một chút nam tài hỏi nâng nhưng mà bà ôn dư thả vây đẹp phôn của bông phương miên sẵn khâm hay bà ôn ọt sẵn khâm tìm bằng côi giả thử ấy công ấy khát pin và ôn cha nạp ôn đồ đi chạy nhỏ chung ai tử cho nuôi ra nát chui xe chơi tập ôn đồ đi phong thường khai con khát pin tôi sẽ đạp rương xe tử tôi sẽ đạp azi ra đây voa tôi sẽ đạp rương ấy nọ đại miền đại việt miền bảy giáo nữa mong quên đạp rương đại luôn thì khi ông bắt bàn tháp ôn đồ đi khăng khi ông thì khi ông bắt bàn khi ông có phong đại khai ôn đồ đi nâng khát pin thế trong một màn chơi đây trong thao phôn sơ sê thả cái phong biến pha vi với khmer phải giao dây tê với khmer phần khâm dây cáp tê nhóm phải chạy thả về đây mà đu mà nhẹ vô thả đưa nó ập phải giao chai bằng cối giá tiền trong tha à tổng vừa đang hai thả chuột phôn nó có đi chuột thôi cầm phong ông cối giá rương đại khuôn cứ tha về tới một đuôi hay không bằng cối giá à đang hai chỉ tổng vừa chuột tổng vừa đang bị chuột chân cho nào ông cũng đặt trong màn đẹp ôn cô đi mau tí ní cường coi sẽ đặt nâng cơ thể dương ai miền ấy thử phía xa kia trong vì ngày này tôi cho mình chăm bạch an comment ôn cô đi đi bong vô cho lắm luôn ai đẹp ôn cô đi bong xem màn đẹp ôn vô thác cái phương viên bà đi cứ chia sẻ đây sừng khớp đại dương ai chui chết bạn hay không cứ thập ôn cô đi chia mình nhạc luôn luôn chẳng nào nâng đại miền sừng khớp đặt đại kia đau chỉ mũi kia đã bay vô cái phương viên Paris để đăng từ sợ còn lúc đăng từ ông ca thả viết đăng từ hạt lấy khay đang bay tiền ti ở an vọt ai phụ phụ ôn vô tha về mình cao về mình ban ca thì vì ở phải giao tiền coi sạp thử ấy việc khác phải giao phụ ôn khi mà già tổng vương mà chuột phụ ôn nó có đi ấy phụ ôn có bóng chuột thôi công bằng coi sạp mà lắc luôn anh có bao khơi thay nam mui khơi video phụ trong anh đang cứ tạo đi mua cho rồi có hidden rồi có lesson có mấy khơi phụ ôn có bóng để sạp rương ở phải giao ắt phải giao thay bằng coi sạp thử ấy tranh ở ngay từ ai lấy chỗ bây giờ ôn mình tranh ngay cả đó cho chưa nuôi về xa phù thăm mà đa khi mình chơi chật tầm lọc này nam mà oi mưa thì trong khai cọt khát phế nè ồ lấy mong kết mưa mong quy tha cái phong viên Paris việc miền sản khâm dây thì việc sản khâm dây bán đây vì vô tập phao dây về một cả tay bát số xe cho tại trong chụp an hai trong xâm màn tại phố nó cô đi nè bong cầm liên ly ai lúc chung âm anh mới nhìn dây rương sạch ấy sống khâm thì bay hai thà ai cả xa cái công viên Paris ni hại à vây bùi dương trời miên sống khâm nông nông cá thơ vì bùi ai cả xa ni hai chỉ ai cả xa đai bảo môn được thiệt bảo lưng tức đầy bảo lưng ạ thâm bảo tay ai cái xa nó sống xa nập hiệp hai nâng bằng cao nâu là thị bảo dịch thập tay ra đây phụ bạc bằng cao rõ thông một lưng nâng chắc bắp tôi thông được tay tiết đầy khả mai miên bà khi miên ai cả xa mùi đi tê nhưng phương giảng mạch miên phương giảng mạch miên chi và phiệp nơi và chẳng ngày hãy đi tụ bây chia kia mà ạ vọt ở ban trăm trăng tam ai cả xa đi chẳng xong được lại cả đói cho có bộ dương miên cô ca dương đạp bay phương cái càng nghe đi bằng tỏ thiệt này nè hay bộ dương chưa thả hát ta lấy khay này cái bộ biên vào rì ruộng chẳng ông ca xã phở dịch kì miên mốc rồi bác kì
mà vì muốn dương dương từ đăng đường ăn cả thậm chí cái áo dương đăng nơi ai tụt nia nia cái áo dương đăng từ đường bạn đó bên chẳng cái phép dương từ đường bạn đó hột dương một ai đăng đường cái phương pháp bari thì ao để không ai tạo cái hall miền rạch và hà cao một phút coi dương đăng đường bạn miền a ca bánh bóc bay cắt sầm lấp nia pi pon đó bay pi pon đó bấm muối coi vô từ đường bạn từ đó bên chẳng hạt thề khay đường ốc kinh dây từ đường bạn ăn cả thậm chí kinh dây đường bạn này đi cao thấy kinh dây đường bạn dương đô một ruồi mà đòn mà dương đô à đưa cái phương viên Paris mà đòn mơ nà bong và nà kệ dương chấp đám vô cái phương viên Paris tại đang mà đòn mơ tại dương tờ rô cái vô cái phương viên Paris tại tu làm đấy gì cái phương viên à bởi dương vô bạ rồi nhé am đấy dương bạ am đấy về ban lê phong bà răng ông lê bà tê hạt tê lê khay nê nê chăng chụp con chăng ô dí ban lê thang à chồng bán chồm trên nhà anh hơi ta chồng bán cổ cái phương viên Paris cổ cái phương viên Paris được ấy rương bạ nâng hỏi khi dương bạ rương bạ cái gì rương bạ rương IBA cho nó dạy tầm mơ rương IBA mà EBA chẳng hay bàn đồ khôn sai ăn phổm chẳng hay bàn đoàn bay xuống cá bò tê không ăn phổm nè anh đã phía bên kia ở đó lên lục cơm sọc khá ở đó lên cái nạp phạm bà chàng cái nạp phạm bà dân hay cho bàn đó lên anh phỏ mình chẳng nè anh từ ca phía cái nạp phạm bà chàng mới có mình ca phía anh phỏ hế bàn tay ơ rốt kim miên ơ kinh dây phía bà chia tập tay ta bát bà chia tập tay bà tay được bà nè bà sân bà rốt đăng mà rương lục hôn tay trên xin hay dân rồi có mê đắc nông để đắc nông và tế bà chả bán này cứ đồng lô cách vô biếng bà rì chả mơ lục hôn tay cho dạy dù mà thuê dì cô chả mơ mơ rõn rây xuống ca bò thì mai dạy thuê dì cô đảm bây bà trang nâng ở rốc à rương ca đồng lô sở thêm nó à rương cứ ca thuê thẻ cho lực thịp dân tài năng bà vô ấy bà vô rương cách vô biếng bà rì mà thuê dì cô bà vô chả bác ơn ta đã chia đồ thuê dì cô hay bờ Europe đăng tới tòa la cao anh ta chết là bây cắt tu bờ dân là dù tha và tây cam với chiếc bên cao đồng đô sở thị đô sông nô đã hãy không cách phương biên bà đi dây ta bà biên cao đồng đô sở thị đô sông nô cứ đăng tới tòa la cao anh ta chết đăng tử chấm mơ lô hôn xanh chấm mơ rô bọp đặc ngoam trong đồng bình nhưng dù một tổ tục ở nà bờ tòa la cao anh ta chết hào dù tờ xua chấm lại tới cái đây mà tới cái đây bên đây là tổ la cao đã chiến hào ấy cho mưa mưa rồi thả ba lên cho một tổ nè hay cho mưa mưa tụm nhặt luôn cả tu chỉ mới về tây đội tây tây nơi pd và tây đội tây kịp ao chào láo đương cam với chia đồng luôn sở tìm luôn luôn đội tổ la cao đã chiến hào bên ở rome nè thả thế đây mình rằng hay lục hôn san chia xin mê mê đặc ngon ba chở bàn cả đời và sân bờ trăng cùng áo kỳ dục lê lê amrit lê barang lê europe lê với chia tập tay ấy รถท่าว่าขมายปั้งตัวตลาการนาเชียนเป็นแต่เรื่องเอารบได้รวมลูกอัฐบไตรบขมายรวมลูกอัฐเชียนไอ้กับเพียบเชียนรบขมายเชียนเชียนโจกันกลางตีขนมหนึ่งนโยบายแข่งประเทศขมายลูกคนใส่ลูกปลาสกุลรถสัมผัสเชียนปั้งตัวตลาการนาเชียนเต๋อจำเมื่อเมื่อเอารบจำเมื่อเมื่ออาไม่ได้โยเลยใส่เตียนบุยบุยอุดหักรุนไอ้บอกคลังเรียงครุ่นหัวอักไรคลังเขยบุยบุยโยชนะแต่เรียงครุ่นเดือดหายโดยเฉพาะพวกยืมเงินสังคมពួកយើងមានសង្ឃឹមពីព្រោះជឿថាពេលដែលយើងជាពលរដ្ឋខ្លះជាម្ចាស់នយោបាយវាសនានយោបាយជាតិហើយសំសំសំសំធ្វើលឿនបានទេដូចកានីមួយដែលខ្ញុំនិយាយខាងដើមអញ្ចឹងខ្ញុំស្មានដំបូងស្មានតែជាមនុស្សដែលនឹងនៅជាមួយច្បាប់ហើយមិនមែនគាត់មិនជឿច្បាប់នឹងខ្ញុំទៅខឹងពួកមកអត់សោះហើយខ្លាចមនុស្សនឹងបងអង្គុយស្ដាប់រឿងខុសរឿងខ្ញុំស្ដាយមនុស្សមនុស្សនឹងស្រឡាញ់ជាតិស្ដាយណាស់ដែលមកអង្គុយស្ដាប់រឿងអត់ប្រយោជន៍ខ្លួនឯងយល់ថាអត់ប្រយោជន៍ហើយមកអង្គុយស្ដាប់ទៀតស្ដាយណាស់គេញឲ្យឆ្ងាយកាន់តែល្អទៅស្ដាប់រឿងដែលមានប្រយោជន៍កុំបើស្ដាប់រឿងអត់ប្រយោជន៍មកយល់ថាការនិយាយរបស់ពួកខ្ញុំអត់ប្រយោជន៍ចេញទៅទេបើមនុស្សធម្មតាគេមកជេរប្រចោរខ្ញុំខ្ញុំមិនដេញទេតែមនុស្សគេអានេះនេះខ្ញុំគិតថាស្រឡាញ់ជាដែរតែស្ដាយពាក្យអញ្ចឹងអញ្ចឹងក៏សរសេរចាញ់រួចទោះបីសរសេរដោយកំផឹងសរសេរដោយការដែលមើលតែអ្នកដតីខ្លួនឯងមិនមើលខ្លួនឯងសោះមើលតែគេទៅមើលងាយខ្មែរដតីខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹងបើសិនបើហ៊ានសរសេរឃ្លៀនឡើងវិញហ៊ានមើលងាយខ្មែរដតីមិនក៏មើលងាយខ្មែរមិនក៏ប្រមាថខ្មែរបើខ្លួនឯងសរសេរខ្មែរសោះមិនក៏ប្រមាថខ្មែរបើហ៊ានសរសេរម្ដងទៀតត្រូវហើយដាក់ឲ្យធ្ងន់ខ្លួនឯងសរសេរខ្មែរមិនក៏ថាប្រមាថខ្មែរសរសេរខ្មែរជំងឺបាក់ស្បាតងើបបន្តួចទេជួយចិត្តមិនក៏ថាប្រមាថគេខ្លួនឯងងើបរួចហើយណាតោះជំនួមភាសាប្អូនចន្ទាមិនបាច់កត់ទេណាបងបានជឿនតតែមុខបានហើយ
thì ai lớn này gì xong xã rộng mà vinh thả bê đẹp kia đi là nông chung phúc thì bay dây thì sẽ tìm đi cứ miên cần cần lưu bày phía thị bày này em vì sẽ tìm đi đại sở xe tí muối cứ bỏ rây cam và chia sang này gia thả buộc trong chai chỉ buôn còn lưu sống khăn thả cam và chia sang này gia thả nó cứ cam và chia tơi tay để xa nơ ca ca pia sở thị sở đây phía bộ đoạn mẹ thì nia thả rộp bọp nâng bật cả đất cả mình ách vừa rồi lập ở vĩnh tam là dạ bằng cả chấp áp tam là dạ bằng cả ông nai cầm pu chẳng bày sập hiên đi tệ bà nhặt cái nạn đó là một rây hồi nâng tòa la ca ai cái thiết tam là dạ à là nhát ai hát lấy khay đó thì chôn ăn đà đà cùng cổ pê và liên ở pê để miên ca đồng lô sở thị bình thường rồi có miên rộp bọp ăn đất cả vừa rồi lập vĩnh rứ có hạt là lấy khay rồi cả anh ta ra cũng được bao kê cho mà đó cảm thấy đại ca rơi so tạm cái vùng biên bà rí nơi p để cái trang chỗ luôn anh ta ra cũng hỏi nâng anh ấy nhạt ở chia bộ không ai phụ mình chụp việt nam nhiều bài ni rồi tham bán tôi tay anh ấy nhạt ở bộ không ai tôi bằng riêng ở bộ không ai tôi chỉ bộ sạc cam bộ anh ta niệm bộ này để loạn chụp việt nam nhiều bài chuyện anh ấy thì phi thông hạt là lấy khay đó thì tiệt so là gia giang ủ la rực thả phụ kê nâng chùm rung hai nâng lước tức chất đó ca cổ rộp nâng bà tam sở thị mânu ông ta đã chết đó tây tiết để cho bẹp quan hỏi ạ nó mắt đói ông ca xã hạ rồi giết nơi mà hạ sản ở bạn hãy sức tăng ông phục trong phần dụng mà sao mình hai xong từ mơ được nông ô bạ xâm quan tì pram ô bạ xâm quan tì pram nâng nông chùm nâng tì pi để sở dây pi sở thị tăng ông hãy cho ra nà chưa bị xây sức phương này dù bài đọc bộ đoạn hai đám bấy ai chăm rách thả mình áo miên cao vô đó mình đâu được bỏ được cả cứ bỏ ra trên đó mình ai mà đoàn đám tức đây mày mà đoàn kiệt mình ai mà đoàn đám mà thập tay ai kia xong này xong xong phía bấm phát ai kia phía chết mày mà đoàn kiệt bộ kê xong này ra dạng hóa nhập bộ kê thôi cái ca nghe bài giả cái ca nghe thì mùi thì bì thì mùi thì bì bạn phải dùng lại bằng này sau khi ai chui bình chạy xong khai phát trăm dương chỗ đó thì bảy bông bôn chân ruộng phía sàng khiêm xôm thưa ca bình chị lăng vĩnh là thằng pi chùm nạch nắng này nàng ban chỗ đó chùm nạch tỷ bảy rồi thiên ở bọt để bọ sài ngày nít cử hạt thả lê khay xinh xinh tiết thì ni cầu rộp chùm rung lơ tực chật đó ca ạn vọt rọt kỷ bát sư thị môn nụ hay phía kỳ hạt thả lê khay xinh xinh tiết nắng miền này thá phía kỳ đã ban cho hạt thả lê khá khăn nông cách trung tiền sản tế phiệp tì krong Pari đọ Campuchia chảnh Pru Campuchia ban nị dì nợ khnông chôm nợ có đà miên buôn bần tọa trê ruôi hời kera nạ ca cổ rộp sật thị mnu tè buôn bần tọa trê tê bần tái cư chìa mù đợt hàn sật thị mnu xâm rạp khmai nhưng chương chôm nợ có cư xâm rạp tái hạt thả lê khách đọ Campuchia chảnh nhưng chương hạt thả lê khay đại đọ Campuchia chảy nhí cư miên Amerik chạc của phục ông lê nâng ịa lòng kháng chướng bà răng chấn Xô Viết bạch chữ bón tơ chia bà tê rô xì bần to tiết cư miên Yuan Xiêm Lào Malaysi Indonesi Philippines Singapore nâng Brunei miên chủ bón Ấn Đía Canada, Australia, cho là nam mình chụp bạn xung quanh cho hạt lê khá đời Yugoslavia. Bộ chỉ bộ nâng ạ kẹ lê khá thị ca ông ca xã hạ bỏ chỉ chịt. Bỏ tê đại khiêm bán đi bỏ phía rùm tiền ông ca xã hạ bỏ chỉ chịt ní. Phòng đại ní cứ hào thá hạt thả lê khay xinh xinh tiệt đại miên. Tôi nói tiếng rằng hỏi bầy đảm bầy thì nia tha chỉ ca chùm rốn nâng lực tự chất đó ca ảnh vật sở thị mà nụ. Tì mùi cứ ca ơn tra cung đại trâu tài phơ là ca ơn tra cung mình này tha bảo miên cả đời này này ca rộng lốp sở thị mà nụ ngôn thương ngủ. Bảo miên cả đời này này ca rộng lốp ạc thập tài phía bồ rà nạ phía ai cái địch ai cái phía chết này Campuchia. Cứ hạt thả lê khay ai phơ ca ơn tra cung đòi vô cách prom riêng xong tệ phiếp tì krong Pari chìa côn. Cứ dặn hỏi miệt tra tì prám này tùm bò bì rôi chật sợ bấy tự đòi tùm bò bì rôi chật sợ bốn miên buôn chống nội. Nâng, ơn tra công tám chú bắp ơn tra chiết đò tay tiết đái vệ bọn
thom nơi những ca xã rồi chỉ chiết rồi có chỉ dân ca on đã chiết đôi bộ phận tala ca on đã chiết phận tala ca yết tệ thoa cả đề ca sinh nhà nội sinh nhà rương sất thị manu chỉ đảm nâng kỳ chỉ trong nói tìm mùi chả trong nói tìm bi đại hạt thà lê khay xem xem tiết ban thưa ca chúng rung lực tự chất tha cổ rộp rộp bắt sất thị manu cứ ca cho rùm phơ ao miên ca thi nia ni tế rọt bỏ chia thập tài rồi ca bắt đầu chúng nuôi trở tại thi nia tờ lơ ni tế rọt bỏ chia thập tài ưu tư ho tháng chúng nuôi rương bỏ chân nào chúng nuôi lơ ca bông rừng nơi thôn thiên mà lúc hàng ca phơ nì dỗ bài chân trở tại thi nia tháng ba nẹ mọc chui khmai cho ngồi miên ca cổ rộp sất thị mà lúc cứ trở tại một của người rất nhiệt tình rồi bị bùa miền nhiệt tình rồi bỏ chia thập tài từ bộ luật mai ai phơi chỉ mình chặt cho quý vị là ai thuê nhiều bài miền một trời miền mê đặc nằm nhiều bài ai có rộp tuần thì cả tập cách vị trí chỉ vẽ bản bao bờ tây ni mình đặc nằm tạm bài bỏ chia thập tài miền nhiệt tình rồi bỏ chia thập tài thế bỏ cốt chia cùng mình đi đại ca xã cái địa phương vẫn trở lại một mình chương này cứ chia chấm nói sang khai tiền phí đại ban bệnh trẻ ca pi mà sao mình miền miền là vậy trẻ ca chưa rồi bệnh trẻ bệnh thay trong ca bùng rừng nitrofo mà sao mình có ban gì mình chỉ trả đại ông pi hiện khi hạt lấy khay chưa rồi bùng rừng nitrofo chẳng tìm mũi nâng tìm pi tìm mũi clear để bóng ôn ai chụp tờ bị chà na hay bấm bài được luôn ai nâng trong tha hạt lấy khay xây tiết sơn giá chúng rồi lực tự chất cổ rộp sự thiệp nụ cư bố kê ai on tà ra cùng tam rồi dạy cách bồn riêng xoắn tỉ phiếp tì gòn bà rí nâng cho bạp on tà ra chết đó tới chết đại biệt bọn tì bì cư ca chô ruộm bông rừng ni tê rọt rò chia thập tài khả mại trong thư chia sầm nua tờ vinh chọ ai bóng ôn bàn cọt ra chân ruộm phía xa bà hát tại lấy khay này cái phong viên Paris rì để sau khi bạn đại đáp chung một tí không có bạn gì vậy tí năng pi đỏ hỏi đại được nè bà hát tại lấy khay này cái phong viên Paris rì nè on ta ra cùng đòi mình pra cái phong viên Paris rì on ra cùng thì ho thả à mê đi cắn cháu tha rồi tha bà khá máy cứ rồi nọp chân tổ tôi chùm nuôi bị chân chùm bẹt lùi chân quán có hay bằng cao tụm nhẹ tụm nôn về đây chỉ cam chỉ môi chân ai lâu chân cầm phun để cái đọc đáp sẽ được cái chiết không may bẹt sập cao sập rồi hay ạ là nhát ở chân đã mùa than vô thì là dọc may lại American cứ tập bị chọt không may đòi phá cô ca American ắt phá cái công viên Paris thì chân luôn phía xa ta ao các cao sông kiếm tràn chiến rư có cao son để phiệp tràn chiến American ban sơ xe nơi trong Facebook nó bọc luôn nơi chân năm bì bọn đọc bẩm buôn thá rùm lực cam bà chia thá cùng nơi ép chân phết bì bù bây chân năm bây khai mà phải thương ấy cứ bà tế cam bà chia trời ban slap mà nụ ở hoa liên hồi thua ở khô chê thá ở ra chân năm bọn đọc ngọc chiến thương ngay thì xạm tập mùi khai mẹ cả ra ngay thì mùi khai cùng phẹt tụt chân ban đây bần tu từ American vinh thả American ban mau tụm lẹ ra bay nơi tu sửa hoạt chân sập đám bay cầm tích nơi chiết xa phun xa khả mẹ bần chun CIA mau đám bay cầm tích chiết xa khả mẹ chân luôn bây giờ bà ca nà chân chọt Amrik, Amrik chọt chân đòi vô nơi cô ca Amrik này dũng đòi vô cô ca chân này dũng này dễ luôn và tên ni mùi ni mùi ăn ta ra cung chấm bùa rừng khăm ai đòi bùa cái yêu cô ca riêng luôn chẳng ta ao cả cao sang kia nơi không cam phải chia rồi viên chân American rư có ao cả cao sang đập hiệp tràn chiềng lúc ông riêng lý dụ ao cả cao sang kia tràn chiềng bằng cao sang đập hiệp hơi cô nam chưa đã bảo American ăn ta ra cung đòi bệnh chết thả sao mất riêng điện cứ song sai thảm biên chân mua than vô thì chân ở dọc mày chân song sai thả duôn bên mua than vô thiên ở đồng bon tay con cái trái xương tay nó nặng đêm đôi cái đi nước đồng bon sam và tiền ở tây tiền bà ca na duôn on đà ra cung chồng buộc mai chào thá duôn mà vay chân nè duôn mà phơi tổng kiếm buộc miền mua than vô thì chân ở dọc mày
Yuan sa ca chỉ mới American, American sa ca chỉ mới Yuan phơi dòng kềm bạch hang chân. Bạc can na Yuan miền cô ca là bạc luôn. Chấm nè, chấm nè, pi bản toa pi anh nuốt lại khai ra cả xuống cả bờ tây ba mươi cang châu rồi mai hỏi miền cả từ sơ bằng kê nơi ai sản một riêng đòi và tây amrik ban bình chun nơi về cả chun bị xe là bắc luôn từ chơi cả sơ bằng kê hay ti bằng phật tu amrik nơi đẹp bằng hang chùm hô thá miền mua than vô thiên chân nơi rồi mai hỏi mình toàn ban còn lắc hai sơ buôn sạp trái và tây yuan ban và cả thá campuchia nè mình áp tới nơi ép chân phơi ăn bạc qua đòn săn để thọc săn việc không đồng bọn thì riêng đi bà yuan cho cô ca là bắc luôn chân cho cô ca là bắc luôn american cho cô ca là bắc luôn ăn phơi trang cái vùng biên bà đi thì ta ở các cao sông tiên ở campuchia rồi viên chân yuan rồi viên yuan quan trọ đời american và trang chân rồi viên chân và trang american cứ đợi vài yuan đợi cho thả yuan cứ một lần đau tật đây không ai một lần đau mà thâm tay là bắc mày chân luôn sao bạn trai hãy đặt cho mình xong nuôi thì phi chun chân luôn phía xa bà ca na xa hạ cô mở rộng bọn to đã xong biết mà đó cầm với chia rương cạn chua rồi có đọ chàng xong EBA lấy chua chua phê bê rồi à lấy ở rộp chẳng đọ EBA à mà đấy chẳng đã xong biết vô thì cứ ọt lụa à vốt mà ôi cái máy hơi hơi nâng bằng cao tùm nuốt tùm nhẹ tùm nông cả tụt à mà đấy chẳng bán phá à visa mình ơi trong cuộc sống mình trai chọn cái bộ đồ mày hay mình ơi mình trai chọn cuộc mày chọn tận đây à mày để càng lực lên thế mình trai chọn cuộc nó từ phải chôm nơi ông ca viết à năng tận đây ông ca viết tới bàn chồng phải lưu dần họ châu không à kia đại ông ca đã viết tiền chạm ao tới bàn tệ mê được mặt mày khiến sức nơi lưu tận đây à mày càng thì tụm nó ca thu đồ viên và tiền mày càng chỉ mới không ai cần tại khang tử đòi cho bậc căn hả không ai cầm phun tại thu ở lại cho nơi là thị bậc chi tập tại hai miền cao đồng đô sẽ tìm luôn hôn hộ ông rốt cho cô cả rộng am lấy căng cho cô cả mày căng nằm bây đã xong biệt khả mày đã xong biệt khả mày đã xong biệt sẽ gây hệ đánh sổ đã xong biệt vô thiên đã xong biệt cả tụt này vô bài cả bọn đi ta cả đã xong biệt bạp này cứ sớp tăng cách phong viên xong để phép thì không phá vi đại đi sớp rư có mình sớp ở rộp cho cô ca ở rộp phải bố ở rộp kì miên tập hi ở rộp môn nâng kê bạc cá tháp chua mà phê về rồi EBA rất có đó EBA trên việc cam kết cứ kê thở ca sạp hi sạp hi ở rộp trên nhạc và cả ở rộp vô tam cô ca sạp cô mở rộp Amrit vô tam cô ca Amrit bê đá ở rộp đó EBA mình mến đó ca nó có vốn đá không đá nó không hôn nơi sọc máy ọt bằng phun trâm pram và môi rồi liên không với chăm tì tại bờ ở rộp đó EBA cầm hôn đại cả mong tổng linh ở rộp nâng chúc cả mong tổng linh ở rộp không ai rương khó khăn gì rương môi cứ phun phun cứ cầm hôn chỉ nhạc hạt vì bố bà cà ná nòm châu tờ ở rộp cho phun cứ cầm hôn ở rộp không ai chỉ nhạc bằng phun tờ ở rộp pram tờ bà môi rồi liên không với chăm pram tờ bà môi rồi liên đà lạc không với chăm tại rương này tầm khăn ở rộp tha châu tha Campuchia đồng rộp sở thịp nụ chân cầm hôn ở rộp lên cả mong tổng linh bà lên cả mong tổng linh cứ Campuchia nâng khát chầm nôl khát chầm nôl bà man chiếc tung bà mùi bọn từ đập bọn liên đà la không ngồi chạm bà mùi bà mùi bọn từ đập bọn liên đà la mình mến rôi liên này cứ bọn liên bì bù ở rộp cầm phong tay cầm mong tổng linh bà man chia bà mùi bà mùi bọn từ đập bọn liên đà la không ngồi chạm cứ cứ chiến lùi American và American đòi GSP ca bà đò ca ăn khô phun khát ca bà đò ca ăn khô phun nhạc chán bầm vui bầm bơ rồi liền à phun nâng bần tay bà đè bà đè chốt cầm mong tùm ninh bì càm phổ chìa không ai nâng khát lùi chùm nô lò chiệt cư chân lọc bì bầm buôn bòn tạc đọc bòn liền là khăn ông bùi chạm cầm mong tạm đè chào nà bầm buôn bòn tạc đọc bòn liền là bởi dương rô xì chì môi chân mình dương nuông tranh từ chân chia một chung dương ban trâm mùi rồi trâm nó rạp rồi liền là và mùi bẩn rồi liền là châu dọc máy ban lôi châu dọc máy ban đo mà quan liền đi từ ở rộp từ Amrik căng đọc từ một hơi quan liền là bộ ở rộp Amrik chỉ mùi kia tại chỉ mùi chân cứ dương rạp rồi liền là đi tại bởi chân ba bị khai thì mình vô lôi bị khai thì mình cứ rạp quan liền là hai đây chân nuông tẻ
vật thô thiệt đa miên cho tử nhưng chẳng vật thô thiệt đa miên thảo đầm lôn mà cả lô bị rồi hà đầm lôn á đầm lôn đầm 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 lôn mí chân tình cờ su duôn tình cờ su duôn chân tình cờ su vì cái mai cờ su cháu à xiêm tình cờ su tình pu sẩn đây tình lồng ngô tình quạt phun gì đó bác mày vật thô thiệt đa miên thảo đó là p chân duôn cho tập lật còn làn xiêm cho tập lật còn làn còn mặc khóa con mặc quá bác con lan mặc quá bây hồi đã lá kẻ mồi đã lá chẳng hồi nó ha hốc sập đã lá nông mặc quá con lan khơi nhé dừng như cất mơ mà dừng lụa ấy kì cao su mà táo trâm bầm bơ rồi đã lá tư mặc quan đã lá thì đó tập bê con kia ta mặc quá kẻ mồi đã lá tư mặc quan đã lá dừng lụa vật thổ thì ta mới kì thao kì vô vật thổ phần lớn là phần sắm lại cho một đội dương thay chăng dương non tới yuan trăm rồi liền là yuan non cho bậc mai toàn toàn liền yuan đặc sơ trên việc mai tư cứ sơ mà cả lỗ và mua hỏi tư và mua hỏi riêng yuan vô tới bị chập vô tới lụa đâu sọc hẻo sơ sơ có mai là o trong này ai mai chập đâu vô rồi bao yuan vô mà vinh vô mà hộp à có đại yuan sơ đại yuan điệp trăm nếu biết là dương dương là bác kia dương mà hô phải thở thật lại vì bố kia cây này hỏi Slay, rương năng tại chọn ở chân nguồn bác giác dương lòng bí thả bởi miên ca on ta ra công bị bỏ ra đi tầng ơ bọn thơm xa vết bọn xa vết bởi ca na bỏ ra đi tầng ơ on ta ra công vô tại cô ca bác rộng bác tên bác luôn cô ca rộng bác xã hạ công đôi xã công mà rộng bác luôn ở thơ tam cách bộ viên xoan tệp hiệp thì công Paris mà phê bây ta là cao sập mùi tì sầm nuôi thì bay hết á, bây giờ sầm nuôi thì pi kêu khơi mọc ôn trái hại, thả cả phương tam cô ca và tên thì mùi mùi nó phải sọt tam cái phương viên bài ớt bọc ôn trái tham vào sọt thì bận tay bảo phụ kê nơi ta bận to phương tam cô ca là bọc kỳ ta bộ rạch mai bộ tì mai cô đại bất đăng tư tổ la ca on đại diệt bất đăng tư công trong xa toàn cho ông ca diệt bất đăng tư ông ca miền sa mạc cái ở đâu ông ca sa hạ rồi chi chiết rư co ông quy rồi u chi bằng chào khỉ nè cả nạp bạc và trắng chê lục hôn sáng cả nạp bạc cả nằm na chê cả nạp bạc và trắng tao đi chi đâm nó sai thế tao mùi nát đâm nó sai bọn đăng tao là cả ông ta đã chết rư co ông quy chê nè mơ lục nạp con trô cả nạp bạc và trắng chẳng lại chúng đăng thao cầm rõ miền nạp và cả nạp bạc đè cả nằm na nâng cả nạp bạc và trắng cầm rõ nạp để và trắng phang phang bằng quy sạp nè bên là nhà sản lãnh chiết đi nơi cái nạp bạc là trắng bên tay sản lãnh chiết nơi cái nạp bạc cao nằm lại bên tay sản lãnh chiết không chưa than nhẹ mà sản đạp nhà nơi LDP cái đó là nhà sản lãnh chiết và nhẹ mà sản đạp buộc không nhà nơi GDP đó là nhà nơi song cru chiết nhà nơi phương tiên nhà nơi cái nạp bạc rồi như cho nhà nơi phân sân bệnh nhà nơi có nạp bạc nào rồi ở cho nhà sản lãnh chiết của dương chưa chẳng chưa than nhẹ đây mà sản đạp một tí nha cứ nhà sản lãnh chiết vì pro dương ở lùm yên từ lục hôn sen rồi còn cái nạp bạc chưa chốn dương từ lùm yên từ cái nạp bạc cru chiết phương tiên ở sọ tới từ bông bông pi khai pi pi sạp lá tiết phục trong tới bông bông nứng cứ tới bằng riêng sạc cam một chút nó bao cái nạp bạn này như vậy phụ quan còn tha trong trong riêng khi mình ai prap mua cái nạp bạn đấy bùn bán tròn xu kỳ đấy mà đang kéo ai bạc hot tại cái nạp bạn đang ai phục trong tới bông riêng cái phong riêng Paris kiếm chưa tha phục trong ở bạc can rương nứng thì bằng đà rai chăn bằng sạp hạt riêng bằng bằng shade trees bắt tới na du mà lại sọc sạp bài chia ớt chân luôn phía sao chạy hai nó tao dương về đại miên chùm luôn bỏ đi môi môi ảm đấy căng tha không may nó áo chân du về phải chặt chân lép bắt tăng xây được cái lép bắt tăng mua than vô thi ờ chân tha với ảm đấy căng anh chân đã sao ta ta tha cho là anh mình đây thôi khó đã cam với chi thế anh có lúc sẽ thêm được cam với chi trong ngoặc trong hôn anh bao mọc bằng ta căng như ơi không ai thôi cả cô ở đây em khơi đây và chưa chôn không ai thôi căng như vào sai sai anh vào liên nó sẽ tận lui anh mà vào đây anh mơ mơ tăng vì đồng bọn về đi cái đi nâng anh chân na hãy đây mơ anh đau chặt đây phù đoạt anh vô phần lai vô ấy nâng anh riêng trong phần lai ở phù đoạt mình chặt ra chân thả anh chân trong này vô mình thả vui anh ơi anh dây viện trong phần đau mà hốt đó cho anh mà đây xâm lập không ai xong bây giờ mình nhẹ thì không ai thử xong cùng anh nha anh mà chui đồng đó không ai bởi khi mình anh kia là nào mà chui không ai toàn cái này anh nha vô cái thằng dây PC mình kia ta vô nè không ai cũng mới bắt bùi đá cùng bàn anh chui bằng cao ti tăng làm bây bằng cao ở chân phía luôn chân pháp đôi thì cái lãnh tầm đâu thì cũng mấy không biết đi không ai ở hơi ta không biết bỏ tên na cái thác kia vào xâm lạc không ai đi bộ kia dân là chui không ai ấy cho anh nào xâm lạc đi phụ đi
và cái na cái này chú đồ đó bên nhà mà nó khang khéo và ông thấy mình mơ khơi thả bộ kia hiệp trăm là bay nâng ở dương đảo dương cho lót to tôn đặc nè hãy chẳng hãy bắn chìa krom tay mà phê bay xua ở đường trong kia gì vớt nè tạm bỏ nhạc mơ đạp nghe sạp nó là chị ấy phụ trong chụp vô lâu ấy vì phụ trong khi mình ra mặt phía phần vô nhạc đại sạp nó phê sạp nó được chị mơ nó phê tê cực biệt thật dòng kia gì vớt cứ chia dòng kia mà viên không ai nâng không ai ớt mê anna chạy cho ớt mê anna bỏ chúng nuôi vô thì ớt mê anna bằng cách nó cho nó áo ấy đi vì cách khu này vì cho bác hàng khu này ta ní ớt phóng trong lúc hôn sáng mình sổ Việt dùn trong lúc hôn sáng chí xe mê dùn mình sổ Việt dùn chẳng trong lúc hôn sáng chí xe mê dùn bài xâm văn chụp chìm môi nâng chân dùn sổ Việt tăng bì tù sổ hà xâm lấy cái nạp phạm rồi chứ mình tìm cách bác sơ mà ngay bằng cao tầm trăm hai mươi tầng bốn năm mươi bằng đại trăm hai mươi cao trên nhiều biển tăng qua tầm trăm qua mùa đỡ xa mẹ và cao trăm hai mươi bay bà răng thế này bây giờ mình không bằng bị trả nào phóng nơi tạc sông kiếm gì vừa sông kiếm gì vừa lột thấy cho luôn luôn đó là sao sao cao na kia nhập đó cho mua xe cái xe anh một số cho biển lui American hốt đó lấy song toàn ở đó vô lui na na nè con qua American ở cho ông toàn ở đó thấy kia không cái thật tha không ai sống lọc không ai cho thật tha sống kiếm gì vô sống kiếm gì vô bởi vô nào sống kiếm gì vô cứ không ai nâng không ai hãy bởi nếu ai thật không ai lục bộ bộ yên gì gì tập hôn bởi trang nâng lô hôn tay hãy cho lục bộ bộ yên gì gì tập hôn bắn à vụt màu vina bắn cường à vụt cho tập hôn màu vina hãy cho anh kia mà đặc sở trên bị tộc không ai à rõ bây sang bây khai bây thay hả cái anh chân này vua đấy chết thật tha không ai rồi hút cho anh đặc sở trên bị tộc không ai không răng thưa sớ cho anh mình có hút à hút rồi bỏ anh đẹp và mô hay thôn thiên phục một trọp này khai mai xăm giờ mai tăng pì giờ mai bà đang rồi hồ đó mai luôn nol ti một phật anh kia mà cho ba mi bị cao con khai mai bị chặt đây khai mai bị chạm chặt chạm chặt muốn chặt muốn bài tâm muốn trong biết khai mai thôi nào anh kia mà lui thọ thọ sao mà khai mai các bạn đã tham sao khai mai anh kia đã anh cháu à cháu đang ấy chỉ nhận bằng cao sông kia bằng cam bao chi phần này cả miền sông kia phu mà sang nhiều bãi miền sông kia gì vừa rồi nó ngay phần chưa bị sông kia gì vừa sân sông kia gì vừa cứ chơi sông kia đồ viên khai mai này khai mai đồ kia nó ăn đụng đây đồ viên cái anh hai ta gì vừa sông kia tây cái nông phần đây sông kia mới thở ban kia nhu đó hốt thở ban kia điệp trong đó hốt mấy cái thai chơi sông kia tây cái nông sao lại sau khi bong cơ thể bong bị chạy sầm nụ bay nhưng lại bong ôn bị chà na rướng ca on trả công pi hạt tới khấy đại khát tới on trả công tăng cái vùng riêng phá rỉ này bị chạy na kia nó ngáp mình chạp ấy mình ban thằng strong buộc trong này dây chan tại kia để thở chắp cứ ấy kia phía kia tôi lấy cái trong an tra cung vì cái mùi là hồi đó lấy ta nát cốt nè anh tôi đã an tra cung tam cách vùng biên Paris phu này anh xóa ra ra đôi chân em lấy cẳng nè anh chụp này dây rương lục hôn xe nó rưu có cái nạp bạc rồi chứ chân rưu có là thao bác mai đồng lúc sở tìm nút ở vô cô cam lấy cẳng ở đâu còn chẳng đây chân vuôn đôi khi chân vuôn đôi khi công mà nó dây thang khuôn anh nó cứ chia cô ca là ồ mà chui áp thì vọt không ai mà chui áp vọt không ai dậy không ai xe bởi nhà anh luôn chân chặt xương nè anh và cái thằng này anh thôi tăng cái công viên Paris nó biết ra na cái lưu na này anh dây mỏ nè anh tham mà áp vọt không mày cái lấy na này biên công hôn vuôn công hôn chân không ai dùng bình bờ tê nè anh ta mơ phong cái lấy na biên công hôn vuôn công hôn chân tức cái lấy mà phục tức ai lấy đi không ai cặp cái nền ở phố sắt không ai cặp cái nền ở phố sắt không ai cặp cái nền ở tổ lô sàn chơi đòn đau tức tranh pi bờ lai để chân điệp trong hay bị chân anh tha cái anh cứ mau kiếm trong bài tập đầm ấy không ai thấy cái này cái này em toàn kiếm trong bài tập mấy cái không ai miễn tập phá ăn miễn tập nào miễn miễn cặp cái này sao tăng vì này anh mà kiếm trong bài tập mau ai lâu đi không ai cặp cái này đầm tập hơi nó phô sát cặp cái này cho nó mới giảm miễn miễn chút thôi mà ra thì nó cặp cái này nè bây giờ hay không ai đang mấy cái tập cặp cái này cao thả na kia này kiếm trong bài tập thả chân ấy cho chân đang tăng vì kiếm trong bài tập mấy cái thôi không ai cặp cái này thì mùi nhẹ na trong prà tắc này anh thở tình đôi chỉ phải mùi mơn mày tả nơi đó bón nó phải mùi mơn từ đập mơn không mày tả miền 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 nơi bà can đang đôi chiếc tung mà phay pi mơn nó có mà phay phẻ mơn đúng phải chơi ở thon còn gì phải dương mà đo này thì như vậy chẳng mệt mà đấy thằng không hôn chân vuốt nó à nó đấy trong gì thằng à không hôn đại màu à thì bọn không ai mày cả thua không ai giúp thua không ai bật tật bật đây thua không ai bật đây bật đây không gì à không hôn đâu không mệt gì không hôn chân thằng ó đấy không gì à không hôn chân vuốt đâu à không hôn xiêm đâu à không hôn mà lê đâu để màu hơi thua không ai dùng mình với tê sẽ lại
cho ạc lại ni tiền đoán đi sở phía nhưng ọc màu hỏi nơi này dư đương đi tiền đoán đi một toàn ọc thì phần đây xong rồi rụng nước thá hạt thả lê khay và tờ cà phê ni tiền đoán nắng cứ hạt thả lê khay tại đại khát tờ thua đường bày tìm môi thì ni thá bằng đâu một trái mai ở tới chưa một trái ni tiền đoán tì pi thì nia thả bọn đó phô loạt hai ở đây chỉ phô loạt này tiểu đoạn tì bay thì nia thả ruột bị nó tam tán đầm na cả này tiểu đoạn bay nó ngã lại như tiểu đoạn nó sao vậy cứ bọn đó muốn trai còn lo mau kịch phơi hơi còn lo mau chụp con trai cá phơi cháo nè xôi ad si đa phơi cháo nè alamong gi rất ai phơi cháo nè tam được chúng đăng ông cá thả phơi giết tụm nuôi tam là dạ ở hạt lấy khen cái công viên Paris Odom Strong cá từ tu bẩn trong sự tìm luôn ông cá giết chui đưa vào quan tạ lá cá kháng nè kể cái chuối mê nó cho nó về giá cái chuối cho nè rương bà con như đại thừa cái khách dương ăn miên tà la cá chia tà la cá ấy cái chia tà la cá không còn tùy các bạn rồi bao mì đặc nam rồi bao nhiêu làm đây hay miên sa ban rồi tây tiệt để chia sa ban ông ca ở sông cung sì vơ ông ca giải quyết tam đan nơi đầm na cá này tiểu đoạn này cứ bận đâu bận đá phù loạn ở đây chỉ phù loạn đại che cho bạc ở phù loạn miên cả ở che cho bạc sơn thị mưu ở che cho bạc cả thị ca sanh nhà ông ta chia tay sơn phù loạn sơn yêu bài hay kê miên cá bắt đầu chấm nuôi đưa bọt nào thế này anh ấy cái cá cá trâu luôn co sang đây kẹ đây đây để bôi dưỡng của một giới thá hạt lấy khay xoăn là thả phụ kê trâu tay chấm nuôi năng lượng chất không cá cô rút tam đừng ăn quá tam nơi cô ca sẽ thấy mình cứ phụ kê bẩn đó đòi bắt đầu chấm nuôi xong mới để chân gặp đó chấm nuôi đi trong cả bọt nào đây dùn năng rồi si đại chưa tiếp đại ca của mình đi có bắt đầu chấm nuôi đưa bọt nào đây nu hai cứ chỉ ca xoăn là bảo phụ kê mệt phơ vì phụ kê giờ anh không ai đi ru kê chọp cả tạp bẹ cái bong bong hai mini à bong hai mini chỗ sai bàn đấy khi mà đăng thai chia kẻ ni bị môn đặc hiệu ở bàn chạm này vấn đề bong bốn chân nuôi sát chui hai bong hai mini chỗ sai chạy nơi phê để phụ dương thì dây ẩm phi biếp đài chân cả đói American bà răng cả đói dùn cả đói một ông ta ra cùng một ông ta ra cùng nơi Campuchia cứ trời cổ rốt tăng cách phương viên xanh tệp hiệp tỷ công Paris hãy phê đại phụ dương cầm phương này dây thả này anh ông ta ra cùng rương sở tị mà rút ở đây rương là thị bình dân tập tay rương ạch thập tay được bỏ Campuchia này anh thật cổ rốt tăng cách phương viên Paris bọn hai mình đi à môi chá đi à bộ môi chá mà chá lời tì nà mà này thì chúng ta bọn bọn dù lại mình là bọn hai mình đi môi tì còn dù xe hay còn dù xe mình mà nó dù không tì phụ khi mình đại vô than nhà đại màu và trang đường cao sai là bảo phụ khi chỉ đại vô khó thế vì phụ dương chạy đồng lệ quát chạy đồng lệ mình chẳng rương khó cái này mùi cứ dương vô là kia và trang anh ấy ọt phóng vô là quát chạy đồng lệ bắt nay còn là cả chạy đồng lệ bảo quát vì mình tay nụ rụp hiệp tại mùi phụ dương này dây rương chấp áp ấy còn là dây rương bảo cô còn dây rương phạm anh ấy dương chạy đồng lệ chân ta hay chẳng dương vô lại tại dương chạy đồng lệ chấp áp dương như thế dương chấp áp chẳng ấy về thử phá qua cái ấy cho một chân một chỗ mà không muốn chân om liang cho bạn ở lâu bên này mình chưa này tao chưa muốn tới om liang đó ai đâu mà tao chưa ai cả bán tao mau bao nhiêu lứa để phải cái đám ấy nói ai đâu chơi cái bán này mau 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 bình đi lồng về chứ bình đi lồng về chùm luôn ở đây ly tận nát tận này nè tao bình chọn cho tao đi bọn bọn chúng nó bị giá sai buộc nhom to môi chúng nó tiệt là con hạt thề khay tiền tiệt nó cứ cả bắt đầu chúng nuôi cột sọc đẹp vàng ta chỉ chúng nuôi đẹp nào tới chúng nuôi cột sọc đẹp vàng nốt hơi buộc nhom đang bắn to chỉ chê môi chúng nó thông môi tiệt cứ ông ca sa hạ bạch chi chiết cho ông ca sa bạch chi ta phơi ấy con ca cột nâng chúng rồi lực tự chặt cột nâng bắt bắt tam sinh thị manu sau mình chạy thả bộ dương cứ cầm bông tài bỏ trái là non trong nói phía tì bay sẽ thị mà nú non trong nói pi khó trong nói pi khó cứ nơi tùm bò mùi rồi bay sập bảm mùi bong ôn chân luôn phía xa nè nà đè tờ bạc đồng bong chụp nia nơi ngày xam sấp ngoài phải muốn bộ chân tờ đó ngày xam sấp bộ dương nâng miên cam vị trí ngày xam sấp thay cả cả đà pi bòn mập hay pi การยกในที่สามสับขายกระดานนี้ก็โปรไทจังรมลึกปีพระตการน้องเกยโปรมเปลี่ยนในบ้านเอบริชมในไงสามสับกระดาเราสามสับใส่ฮานุคือจิตสันสัตว์เลือกตีมวยจังปกยมยกไงสามสับกระดาปีปอนมาภายปีจิกาจุกนี่เราบัดบ้องบ้องโอนาได้บ้านเป็นเชื่อไทโจรวมนุปุยยังนั่งจุกเนี่ย
ngày nay bố khiêm trình đậm ná bóng bố nà đầy trong bàn chị ai kia sát xinh xinh nơ tam phơ bì cầm bông năng rồi hồ tật đọ bạc đậm bóng ai tùm nẹ tùm nông mọc tam lê chú rửa sạp xôn cao sập rậm bấy mập hay bấy đọc cao sập mùi xôn bạch sập rậm mùi mập hay bấy đọc cao sập mùi xôn cao sập rậm bì rậm bấy mập hay bay đập cao sập mũi tụm nẹt tụm nong mọc ban bục nhiên sập hầu cây prom riêng sập hầu đặt phòng nuôi nằng ở bồn bồn điệp chạm xong để xin xin tiền nơ hạt bạc đầm bó ngày tam sắp tôi vẫn chụp nia nơ ông ca đầm bó ông hạ xin hay trường bằng bộ này tờ rộng nơi tin nơ cho hay bằng bộ na rộng ọt khơi tế phía tràn xua mà tổ đồn tớ nơi tin nơ kê sqoal rồi gọi bằng bộn nơi còn lại ta đồng bong rồi như hôm nay tê mà phụ nhóm tam lệ đại ban tổng chuyện làm bánh bánh nè nên ca chạy lệ tập năng chó xong gặp phải bằng công lìa xong chung đẹp lìa.